Puilano lamsago Hamjakma kothoma kokthai entertainment channel angnong nilogi tongonong ni bukhuk Prikha Debbarma te angnong no sana thang tongonong ni Takhuk Shachiranjan Tripura ni kobi Hamjakma kothoma ni part 2 sigango no angnong no sawai khonarika Shachiranjan Tripura bukhuk Amrita bai Hamjaklai bini nogo fayui bo bai kaijagi alka bai khari thang jora sung sawi mankha aboni yagulo Takhuk Shachiranjan Tripura bukhuk Amrita no nasingui tongo haifano phailia tangi phailia abono tabuk sung sawi Nrokhanawai tongni puilansimi paithak jora Takhuk Shachiranjan Tripura bo bukhuk Amrita Debbarma nasingui tongmani yagulo bo khoroksa bini dol bono futurok share khlaikha bukhuk Amrita ni bo aro nugui mankha bukhuk Amrita alka bai pik najak tei bo sawi mankha abo bini sala hinei tei angnong no kisisa mangpli bo funugui riwane Takhuk Shachiranjan bo belai kheno bukhawo tek to manjakha asang nasing tongmani ulofano kifile manliya bukhuk Amrita no agia sike Hamjaklai phaimani no muitu manjakhe Takhuk Shachiranjan ni bukhawo hor sungjago Takhuk Shachiranjan Tripura bo kusarna musungjago bukhuk Amrita no Takhuk Shachiranjan no khaika te alka bai kaijak thangmani ulofano oslano yakari alka bai ta thangtong hinei Kobokha no part 1 video nuge khunga hinke naima no description link rijak tongo jodi no tini no kothoma no noro sajaki tonga hinke like comment share clear ta pukti te o channel ko talongi tong khunge subscribe khlai khunga ke subscribe pok khlai na di noro jotono kaham kurung tong bai di hambai